Radhiyallahu anni wa ankum wa anil muslimin, tsumma qala radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. 35 kamuliaan dan kautamaan zikrullah al-ashiru, di antaranya yang ke-10, bahwasanya zikrullah itu atas dasar keimanan, dan hakikat zikir itu adalah tanda kecintaan seorang hamba bagi Tuhannya. Nah, jadi di antara tanda hamba itu beriman sempurna, hamba itu rancak berzikir. Dan zikir ini menjadi sabab dan tanda cintanya seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba syai'an katsura zikruhu." Barang siapa yang mencintai akan sesuatu, niscaya banyaklah ia menyebutnya. Oleh karena itu, banyak kita menyebut Allah, itu adalah tanda kita ini cinta kepada Allah. Dan bukan sekadar kita cinta kepada Allah, kita ini diberi hidayah oleh Allah, Allah berarti cinta kepada kita. Nah, dan Allah rida dengan perbuatan kita. Dan kemudian al-hadiyatu asyara, dan yang ke-11 di antara kemuliaan zikir, annaha bara'atum minallahi ta'ala minan nifaqi. Bahwasanya melepaskan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab zikir tersebut daripada sifat kemunafikan. Zikir itu menjadi sabab bersihnya diri daripada sifat kemunafikan. Padah cinta dua Allah, tapi muntungnya kada bisa bazikir. Nah, lalu gara-gara bazikir tadi, lepas inya daripada sifat kemunafikan tadi. Nah, di antara sifat munafik, apabila ia bapander banyak dustanya. Nah, apabila ia berjanji, ia mengingkarinya. Wa idza tumina khana. Apabila diberikan akan amanat, khana, khianat ia. Nah, itu. Dan mesti jua urang nang munafik itu kada senang inya dua zikir. Hatinya tertegah daripada zikir tersebut. Dan kemudian ats-tsaniyatu asyara, yang ke-12 daripada kemuliaan dan keutamaan zikir, annaha hirzum minasyaiton. Bahwasanya zikir tersebut menjadi benteng memeliharakan diri kita daripada gangguan syaitan. Nah, mana nang ke hutan gawian, masuk WC ada bacaannya kalo. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Nah, kita berlindung daripada Allah Ta'ala daripada kejahatan syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Masuk WC itu kan ada zikirnya, keluar kemudian ada bacaannya. Keluar rumah ada bacaannya. Di antara nang paling handap, bismillahi tawakkaltu alallah. Artinya semuaan urusan kita di luar rumah itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada bacaannya semuanyaan. Kadada lain supaya kita ini terbenteng daripada gangguan syaitan. Bilanya lakian nang masuk WC, syaitan binian nang mahadang. Nah, bilanya binian nang masuk WC, syaitan lakian nang mahadang. Nah, bepacul baju misalnya di rumah. Nah, bepacul bajunya tuh supaya syaitan kada melihat lawan sorang sekalipun betelanjang buka baju nih. Buka bajunya tuh bebacaan bismillahilladzi la ilaha illahu. Rahatan membuka. Jadi syaitan itu kada kawa melihat aurat kita. Rahatan buka baju tuh. Nah, masuk kamar mandi misalnya yang tertutup, batelanjang di kamar mandi itu mandi. Nah, baca tuh ngitu di luar kamar mandi, bismillahilladzi la ilaha illahu. Jadi syaitan kada kawa tuh. Nah, handak menggoda kita. Melihat aurat kitanya kada kawa, tajaga aurat kita. As-salisatu asyara. Kemudian yang ke-13 di antara kemuliaan dan kelebihan zikir itu, annaha hirzum minan nar, bahwasanya zikir itu menjadi pemelihara daripada api neraka. Ada kalo kisah la ilaha illallah. Nah, ini hadis masyhur itu. Ada hamba dikisahkan Nabi nang banyak beisi dosa. Saking banyaknya dosa hamba tadi, hamba itu memiliki 99 catatan dosa, yang satu catatan dosa itu panjangnya seluas mata memandang. Catatan dosanya kali 99. Bisi 99 catatan dosa, satu catatannya aja sejauh mata memandang. Lalu ketika di mizan, diandak Tuhan nang 99 catatan nang menyeraput tadi. Lalu jar Tuhan manakuni si hamba, "Wahai hambaku, apakah malaikatku menzalimi ikam?" Artinya salah catatkah malaikatku nih? Nah, lalu jar hamba tadi, "Kada ya Allah, itulah dosa ulun." "Apakah ikam ada pembelaan dua aku?" "Kada ya Allah, itulah dosa ulun." Artinya maakui lawan dosanya. Mbah napa lagi nang malaikat tu kada mungkin berdusta lawan kita. Lalu jar Tuhan, ketika kita ni banyak dosa, hakikatnya Allah kada pernah menzalimi kita, tapi kitalah nang menzalimi diri kita sorang. Sehingga Allah maucap dua hamba tadi, "Apakah malaikatku menzalimi ikam kah? Salah catat kah?" Akhirnya lidah kita ni kada kawa lagi menjawab kecuali, "Kada ya Allah, inilah dosa ulun." Nah, kada kawa berdusta lagi kita. Dan paling supan di akhirat itu ketika kita melihat catatan kita sorang, lain catatan urang. Kayapa melihat catatan sorang ja supan, kayapa ya? Nah, mudahan selamat di akhirat kita nih. Artinya kita akui kita nih banyak dosa, banyak salah ya kalo. Nah, cuma insya Allah rahmat Allah itu lebih luas daripada azabnya. Nah, daripada kemarahannya. Nah, mudahan dapat rahmat berataan. Artinya paling supan itu melihat catatan sorang. Dan jar Imam Syafi'i, manusia itu paling rentan berbuat maksiat ketika ia sorangan. Mun di tengah urang mungkin kita supan bemaksiat, tapi rahatan sorangan banyak maksiat nang kita gawi nang kada diketahui urang. Tapi Allah maha baik lawan kita, Allah tutupi keaiban-keaiban kita, lalu di mata urang kita baik. Lain kita nang baik, tapi Allah lah nang maha baik. Nah, lalu jar Allah mamanderi si hamba tadi, "Wahai hambaku, ikam beisi satu jaminan, dan berkat satu jaminan tadi, ikam kada bakalan disiksa." Lalu Tuhan datangakan kartu batulisan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Nah, ditimbang kartu tadi, di sebelah catatan nang banyak tadi, tapalacung kalah catatan nang banyak tadi, akhirnya dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Nah, kita jangan berharap dua nang seikung tuh. Majelis ini berapa ikung orang? Jangan-jangan aku nih, jar, berapa berharap. Nah, itu di antara rahmat Tuhan dua kita. Dan itu kisah memotivasi kita kehebatan kalimat la ilaha illallah. Nah, itu. Nang banyak-banyak dosa itu diampuni Tuhan gara-gara kalimat itu. Nah, di dalam kitab Mawaizul Usfuriyah ada pulang tu dikisahakan ada raja, raja itu sombong dua Allah, kada mau nyembah Allah. Disuruh oleh orang-orang beiman, disurati beiman kada mau, sombong. Gawiannya menyembah berhala. Berhala bahari kan apa ngarannya? Lata, Uzza, Habil, Manat. Nah, itu disembahnya. Ini lantaran inya sombong menolak kebenaran, muar benci, diperangi oleh orang beiman. Ditangkap. Nah, mbah ditangkap, orang beiman ni gerigitan handak dibunuh. Kada mau beiman. Jakanya kada mau beiman model nang damai-damai ja, kada mau beiman plus menghina Allah Ta'ala, lalu orang muar. Nah, lalu si raja ini dibuat orang dalam wadah. Jaka bahasa kita tuh mungkin kayak panci lah, bejana. Pancinya ganal, diikat orangnya di dalam, ditutup, diandaki api di bawahnya, dibakar. Nah, dimasak hidup-hidup nih. Jadi pas api tadi barau, bejana tadi panas, urang tadi berabah di bejana tadi kapanasan, lalu beucap, "Ya Lata, ya Uzza, ya Habil, selamatakan pang aku ni nah daripada kepanasan ini. Maka aku ni setiap hari menyembah ikam, setiap tahun memuji ikam." Nya ada setiap tahunan itu nang model kaya puja-pujaan inya tuh. Sakalinya betambah panas. Mau kada mau imbah betambah panas, akhirnya taucap di ilatnya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nah, seketika itu Allah Ta'ala mengutus hujan, turun hujan. Pajah api, imbah pajah api, Allah Ta'ala utus pulang angin topan. Takipai wadah. Jadi imbahnya turun hujan, takipai wadah. Nah, jadi urang tuh sambil beucap, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Baucap ngitu ja. Wadah ni takipai nih. Taputar-putar urang ni di dalam. Cuma mun luka tuh kada lah taputar-putar. Sampai diriwayatkan di dalam kitab Mawaizul Usfuriyah itu, sampai tiba di suatu daerah yang daerah itu jauh dan daerah itu kada tahu lawan agama, kadada yang beiman dan kada beagama, kada betuhan. Nah, mbah sadar sakalinya ada nang membuka wadah. Pas dibuka wadah itu, takuni urang, "Datang mana pian?" Nah, akhirnya urang ini kaluar bekisah, "Aku ni raja, aku ni ini, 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 ini. Gara-gara aku ni mengucap nah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, aku salamat." Akhirnya gara-gara bekisah itu, urang seberataan di daerah nang kada beagama masuk Islam gara-gara raja nang hanyar sakali mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yo, urang kada beiman gara-gara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika inya di dalam kacalakaan selamat. Katika inya di dalam gawian dosa diampuni. Imbah diampuni pulang masuk suatu daerah sakalinya beberkah. Masuk Islam seberataan. Nah, jadi zikir itu luar biasa. Nah, jadi biasanya memang pas kita ini berzikir di kala genting, lain di kala senang lah, di kala genting itu zikir nang paling ampuh. Karena ketika itu inya paling yakin. Memberi contoh lah, kita ni garing sehabis garing. Nang kada kawa lagi dah menyandang. Menyambat la ilaha illallah di kala garing lawan di kala sehat, yakin mana kira-kira? Model nang harapan tuh lebih tinggi rahat garing, rahat sakit. Pian di laut, bau misalnya dihantam ombak, napa kalah, tanu karang tinggalam, kada bisa bekunyung, mbah kada bisa bekunyung, ada papan umpat betengger di situ ja nah. Kira-kira waktu pian pengerasa pian paling dekat dua Allah ketika di darat kah, ketika di laut kadada harapan tadi kah? Ketika di laut kadada harapan tadi. Nah, pernahkah kita beribadat, menyebut nama Allah, mendapatkan rasa seperti mana kita di kala dalam keadaan genting, suah kah? Nah, kada suah. Itu pang kenapa kada kabul. Nah, rasa itu nah nang kita kada dapat. Nah, rasa itu nah. Hanya kawa lah, nah, ibarat nang menyebut Allah tuh sama lawan ketika kita handak tinggalam di laut, kaya apa rasanya nang, nah, wah, itu luar biasa itu. Nah, jadi rasa itu manimbulkan akan keyakinan. Nah, gara-gara keyakinan tadi, rasa dekat lawan Tuhan tadi, lalu Allah betolong. Nah, itu pang. Anu, raja tadi jakanya kada dibakar, mungkin kada kaya itu pang kisahnya. Lantaran dibakar banar ya. Lalu kaya itu kisahnya. Hirzum minan nar. Jadi zikir itu jadi pemelihara daripada api neraka. Ar-rabi'atu asyara, kemudian yang ke-14 daripada kemuliaan dan keutamaan zikir, ni'matullahi alaika. Nikmat dari Allah atas engkau, ayyaj'alaka minadz dzakirin, bahwasanya Allah menjadikan akan engkau daripada orang yang berzikir kepada Allah, daripada orang yang mengingat Allah, walam yaj'alka minal ghafilin, dan tidak Allah menjadikan akan engkau daripada orang yang lupa kepada-Nya. Nah, jadi tidak ada orang nang berzikir kepada Allah kecuali orang itu dapat hidayah. Nah, jadi hidayah minallah itu nikmatul uzma. Itu nikmat nang paling ganal. Jadi nikmat nang paling ganal itu adalah nikmat hidayah. Nah, lalu kada bepaidah harta, kada bepaidah lagi kesehatan, kada bepaidah lagi akan urusan dunia kita jikalau kadada hidayah. Kullu ni'matin la tuqarribu minallahi ta'ala fahiya baliyah. Setiap nikmat yang nikmat itu kada maulah kita dekat dua Tuhan, berarti itu hakikatnya bala. Bala musibah itu. Makin banyak kita maambil akan perkara dunia kita, maka semakin ganal pula pertanggungjawabannya. Umur makin panjang, berarti panjang jua tanggung jawabnya. Awak makin sehat, banyak jua tanggung. Makanya Tuhan olah garing supaya kiparat, nah, daripada segala dosa dan tanggung jawab. Makanya Allah timbulkan bala ketika senang, supaya kiparat bakurangnya tanggung jawab. Nah, jadi panjang umur, panjang jua tanggung jawabnya. Banyak harta, banyak jua tanggung jawabnya. Yang sakit itu banyak beisi dunia, tapi kada bisa menggunakan sebagaimana mestinya. Lalu ngalih tanggung jawabnya kaya itu. Tapi munnya banyak bisi dunia, ya kalo, umurnya panjang, awaknya sehat, tapi dipergunakannya sebagaimana mestinya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pun sebagaimana mestinya. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kadada balasan kebaikan itu melainkan kebaikan. Nang kaya itu jua kebalikannya, kadada balasan kejahatan itu kecuali kejahatan. Nah, jadi syukur alhamdulillah munnya Allah nih menjadikan kita nih lisanan dzakira. Ilat nang katuju bazikir tu syukur, tu hidayah. Larang itu. Urang muntung kawa bazikir lawan urang sahari dibari 300 ribu tapi kada bazikir, masih larang nang zikir tadi. Apakan lagi kawa keduanya. Nah, mana dibari Tuhan nikmat dunia, mana kawa mensyukuri pulang. Makin Tuhan ulur dunia, seharusnya makin sayang macam kucing. Kucing tu nah makin dibari makani, dijinaki, dua patuanannya rikit, kamana-mana, ya kalo, baulit di batis. Seharusnya kita kaitu. Makin dijulungi Tuhan akan perkara dunia, rezeki kita, seharusnya kita ni makin cinta, makin paibadat, makin serius. Oleh karena itu, jar Nabi, beribadatlah engkau ka'annaka tamutu ghadan, seakan-akan engkau meninggal besok hari. Kaini ja nah. Munnya isuk nah kita ni maninggal, malam ini baapaan kita? Ada nang wani jablay lah? Nah. Ada nang wani merotet lah? Kada wani. Nah, tuh, itu maksud Nabi tuh. Jar Nabi, kita ni disuruh baibadat. Ketika baibadat nih, ka'annaka tamutu ghadan. Saking seriusnya seakan-akan itu ibadat kita terakhir kali. Karena misuk macang mati. Ada kita baibadat, ya Allah, masih lagi membawa dunia. Nih nang menyambat nih kita nih ya jua nih, masih aja jua nah. Nah, mudahan dapat hidayah nih berataan nah. Nang rasa nang itu nang kita kada dapat nah. Nang beribadat, nang merasakan isuk macang mati nah, berarti ini ibadat terakhir, terakhir kali. Kawa kah kita serius kaya urang nang terakhir kali beribadat. Ka'annaka tamutu ghadan, jar Nabi, seakan-akan engkau mati besok hari. Kalau kita bayangkan mun isuk kita macang mati, malam ini baapaan? Nah, tu rasa nang handak mati tu nah tu ngalih dicari tu. Amunnya ulun doakan pian mudahan dapat rasa mati ampih begawian gitu. Di rumah aja lagi, rasa handak mati aja. Nah, cuma ada pulang sambungannya sebelumnya itu. Baamal kita untuk dunia kita, ya kalo, bagawi kita bacari seakan-akan kita hidup lawas. Artinya bilanya kita nih nah bausaha, bujur-bujur bausaha, sadiakan lah sebanyak-banyaknya seakan-akan kita panjang umur. Jangan seakan-akan mati isuk kada bausaha lagi. Cuma ketika kita beribadat seakan-akan kita mati besok hari, berarti ibadat nih terakhir, terakhir kali. Nah, rasa nang handak mati itu nang ngalih dicari. Nah, itu nang larang, itu nang rasa ngitu. Nah, itu nang hidayah tu. Jadi imbah anu sujud bahancapan ya kalo, ruku bahancapan. Ini kita nih, kita ngisahkan kita. Itu pang model kada serius tu nah, model rasa panjang lagi umur. Nah, iya jar, kenapa jadi urang tu bakhil, kenapa jadi urang tu pelit? Satu, dulunya maanggap dunia tu penting, duanya maanggap hidup tu lawas. Coba jaka inya maanggap hidup tu satumat, kadada nang bakhil. Kadada. Macang ditinggalakan, yang baik beriakan. Dan memberikan harta itu kada maulah miskin, justru itu cara kita mengekalkan harta. Bukan kita membuang harta, kada, mengekalkan harta. Di sini pian beharta 5 miliar, kada pian kekalkan, kada sampai. Nah, mudahan sugih pamurah berataan kita nih. Nah, kemudian al-khamisatu asyara, yang ke-15 di antara kemuliaan zikir, isyraqul qalbi wa insyirahuhu binuri zikrillah. Artinya, terang hati dan terbuka ia hati dengan cahaya zikrullah. Nah, jadi urang nang handak penarang hati tu zikir. Ada urang datang misalnya dua kita, urang bahajat lah, entah siapa, siapakah lah, kada tahu bacaannya. Anu pang minta doa penarang hati, bacakan zikir. Kenapa jar? Terbuka hati dan bercahaya hati tadi sabab zikrullah. Nah, bacakan la ilaha illallah, banyaki, atau Allah, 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 banyaki, tarang kena hatinya. Nah, tapi memang ada bacaan khususnya, ada bacaan khususnya, balajar. Nah, bacaakan, jangan bepantun. Bujur-bujur bacaan tu nah. Nah, dan kemudian as-sadisatu asyara, wallahu a'lam bissawab. Walhasil, banyaklah di antara kemuliaan zikir itu, Tuhan andak di dalam zikir itu rahasia-rahasia. Yang andai kata rahasia tadi pun kada ulun kuya, pian amalakan zikir tersebut, entah Allahu Allah, la ilaha illallah, sebanyak-banyaknya dawam setiap hari, bahkan pian istiqomahkan, pian kena merasakan padilah-padilah nang ulun sampaikan. Nah, ada kita wahini perlu disampaikan padilah, hanya mau baamal. Urang bahari kada, jar gurunya ikam amalkan dulu. Mbah maamalkan hanyar merasa. Nah, nang rasa ni ngalih dicari. Nah, wahini urang wahini bilanya kada dikuya, kada kawa baamal. Nah, wallahu a'lam bissawab. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Mudah-mudahan dengan berkumpul bersama kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah Subhanahu wa taala, kabul hajat kita dunia wal akhirat, mati dalam keadaan husnul khatimah dan